Cek. Shalom. Horas madihita salutna. Selamat Natal. Dihamu amanami dot inanami dot yang nakon nami dot angginami namar liturgi asa di ingani ma inganan naik parade. Ngasude amanginang ro par liturgi. Sianwekna. Adong do penang. Nasoro. Oh. Tu napagala lilin sian utusan ruas di inganan nabe anon molo di jauh Roma tujolo pakalakon lilin. Amanginang alana yang masuk ma barisan prosesi rima ita jongjong. Saluhutna. Sadarion tapatu pado parpunguan bodari parningotan ari hatutubun ni Tuhan Yesus. Marpungudo sude akana porsea maka moleatehon balgani asini rohani debata nama nongos anakna nasa sadai gabe haluaon sadok manisia. Ima hasisikop ni baga-baga ni ribata na hujalo hami ainunga hubege jalo hutanda hami sandiri ibana do tutu si palua portibion nunga tubur raja ni hadameon nunga tuturo ibana nunga di tonga-tongata ibana alanii naing ma dohonota Emmanuel dongata ma debata nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana nunga patar pambahena ni debata di portibion atong tada naung di tonga-tongata panodangi hujo hami mahamu tujolo aka si pagala lililon na parjolo amang pandita a si manjunta MTHMM nagabe parjamita amang sintua insinyur BP Panjaitan MBA ketua parartaon amang sintua SF Utavea AMD Sekretaris Huria amang sintua J Simamora Esos Bendahara Huria amang sintua E Sitorus SE Ketua Dewan Koinonia amang sintua Abeni Sitorus Ketua Dewan Marturia
Amang Sintua FBT Hasibuan SE SH, Ketua Dewan Diakonia. Amang Sintua J Siombing SE mewakili Parhalado. Perwakilan Ama Ina Sianwi Jordan Hujau Hamima Amang Dr. Andus F Simorangkir. Perwakilan Remaja Naposo Sahala Sianwi Galilea. Maju Matu Jolo Nakin Naung Dipilit. Perwakilan Sekolah Minggu Sahala Sianwi Kana. Maju Matu Jolo. Gundul Maham. Atong tapahibul marohata manjakon ibana tubuh di rohata nang di parsauran di huriata borginon. Taparade marohata marsom batu debata marede mahita.
dong mahamu saluhutna. Mar hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Manetehi ma aka langit sian gijang, jala diusehon aka obun ma udan hati goran. Buhama tanoon, jala diparbuehon hatuau dohot hati goran. Aka langit do mamaritahon hamuliau ni debata, jala jadi-jadian ni tangan nado pinabua ni na rata-rata ni langiti. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale ama namin na di Banua Gijang, namandok muliate dohami tuho, ala di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogot langit dohot tano, alay nahoddo anggo hatam ro di saliling nililingna. Akup nii, ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumanmi. Say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor siaw di hatam marhite-hite to di porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami paimai mahoko, jala asa dapot hami hanguluan nasora suda. Amen. Hundul mahamu. Mari dehita.
tangihon hamuma patik ne debata, ima di sada Yohanes 5 ayat sada rodi ayat 2. Ganupna porsea Yesus do Kristus, ido nong tubuh sian debata, jala ganupna makaholongi ibana nama nubuhon, haholongan ni ido nang natubuh sian ibana. Sianondo taboto, naung holong rohata di aka anak ni debata, molo taha holongi debata, jala taradoti patikna. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marin dehita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido umbayan nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalau parotopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu bawa ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Saya sama salut hagi dohon nami, dohot pangalosion nami, marhiti-hiti panggulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami, marhiti-hiti panindangion, dohot hagogo ni todi porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana, naso tumanda dosa di baet debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari de mahita.
Raja hama hatanya debata turpuk epistel di parpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesuson. Imana tersurat di Yesaya 10 sada ayat sada rodi ayat 5. Hon hatang debata jala no peopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon maho porsiotai song na hina tidakon idongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nat mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuan Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanwatoru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lauhundul tu siamuni debata Jehovah amanai margogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jaladong sadahuria nabadia uria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah amin hundul mahamu.
Majuma liturgi na parjolo sian sikola minggu. Debatado mula ni nasa na adong, jala ibana na puna saluhut na. Nuaing begiota masongon dia panindangion ni bibelta taringot tu panopaon, dohot pangaramotion na di nasa na adong, tapayutiut maliturgi na parjolo. Yohanes sada ayat sada, Rodi ayat tolu. Dimulanai nunga adong hatai, jala saor tu debata do hatai. Jala debata do hatai, ima nasaor tu debata timulanai. Sahulot nai, marhite sian hatai do, ubahen nama jadi. Jala dang adang nago, sada sian naung jadi. Naso marhite siani. Yohanes 1 ayat 4-5. Dibagas hatai dongan haluon laos haluon idong madoda ni haljomaon. Na marsinondado manondai di bagasan na holom alai dang dijako dak holoi. Sada Musa sada ayat sada sampai tolu. Di mula-mulana di topa debatana lagi do tanoon. Tung diturang matondo igabe holongna jala holom di atas lah luni dung i magerep matondi di ni debata di atas ni angkat ake daun i kuling ma debata nian jadi maholona tiur jadi tiur matutu. 1 Musa 1 ayat 4-5. Nunga denggan na tiur idida debata jadi dibahen debata marpasirangan ni na tiur sian na holom dung i digoar debata ma na tiur i arian goarni na holom i borngin dung i bot maari torang maari muse i maari parjolo. Ya, turunlah. Masuk ma liturgi paduahon. Alai nang pe songoni uhu mani debata, saitong do didadati jolma mangulahon dosa. Dang parduli nasida di hasitonga dohot hati gorani debata. Hajahaton tung takas masa di nguluni akan amarhamaranggi di hajol maun. Tabegema panindangion ni bibelta. Sada Musa 4 ayat tolu 1 ayat 5. Dungi di laon-laon yari dibuan sikain masian parbueni haumana bahen pelean tu Jahoba. Jadi dohot masih Abel mamboan sian buha baju ni biru-biruna dohot sian tabo-tabona. Jadi lomo ma rohani Jahoba mamereng si Abel dohot na pinelehonai. Alai anggo si kain dohot na pinelehonai dang dibereng. Jadi pusuma rohani si kain jala rupi bohina. Sara Musa 4 ayat 8 1-10. Dungi makatai ma si kain dohot si Abel anginai. Alai dung roh hauma nasida. Hema si kain dompak si Abel angginai. Jala dibunuh ibana. Jadi nina jauba matu si kain.
Di dia do si Abel anggimi dang uboto nina. Tungau mas parorot anggiki. Ale nina coba ma. Aha do na bimain mi mau ngaung dosian tanoi mudar ni anggim 1 au. Sada Musa 4 ayat 10 sada 1 10 tolu. Onpe gumodang matoruku tuho asa tu tanoi na panganggang babana cuma lumudarni anggim sian tangan mi. Molo diolaho tanoi dang belehonon na gugona tuho. Mompas-mompas jala mandoado namaho di tanoon. Dungi nina sikain mandok Jehovah. Dang betar sesa dosaki di bain balgana. Sada Musa 4 ayat 14 1 16. Di nunga dipabaliho au saderion sian tanoon. Jadi martabuni nama au maradopon bohim. Gabe sompas jala ado nama au di tanoon. Jadi manang ise na jupangan au banuon mau. Alai ni na jauba mamandok ibana. Atong manang ise pe naman bunuh si kain pitulopit abulonna. Dungi di bayan Jawa masada tanda tu si kain asa unang dibunuh manang ise na jupangan ni ibana. Dungi mangin surut masih kain sian boy ni Jawa lau mangringani tu tanonot. Natukan habisaran sian parlak Eden. Yesaya 50 sia ayat 1 opat. Ai marsapu modar do tangan muna jala marsapu hajahaton jari-jari muna bibir muna mangkatakon gabus dilamuna memingkiri hajung katon. Dang ado nanggo sahalak na jauh-jauh di bagasan hati goran, jala dang adong na manguhum di bagasan hasintongan. Gandup marhaposan tu nasoada, jala dihatahon nasohasea, marhangoluan hinamago nasida, gabe ditubuhon jea. Yesaya 50 sia ayat 1 alu. Marlojong pak nasidai, lau mangulahon hajahaton, jala humalaput nasida menduruson mudar naso marpipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai, partabanon dohot hamagoan di aka dalan nasidai, ia dalan hadameon dang ditanda nasida. Jalan dang adong uhum masitongan di aka dalan nasidai. Laos nasida palehu-lehu dalan nasidai, manang ise namar dalan disi, dang tagamon tandaona asonangan. Pesalmen 107 ayat 10 1 alu. Marsipal dihilala akan auto alani dalan pangalaos yo nasidai. Dohot dibayan aka hajahato nasida. Luhut dosi panganon dihaginehon roha nasida. Jalan nunga pola dolos nasida sahatu aka harbangan nihamatean. Pesalmen 107 ayat 26 1 27. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tuak kalung, malala marho nasida di bahin nimago. Moror doak ka nasida jala lalo songon parmabuk, jala tarbodut dosude habisuk kon nasida. Amin. Pesalmen 107 ayat 30 sahat 34. Ibana mangarsik aka batang aek, gabe halongonan dohor aka mual gabe tano bakal-bakal. Tano bosar hian gabe, garaga Allah hajat haton ni aka pangisinai. Pesalmen bid 207 ayat 30 sia rodi ayat 40. Dungi lam oti mayang gonasida. Jala terjimput di bain pangarupaon. Hinamago dot pardangolan. Ibana mangusayon haleon to akana induk. Jala dililuhon nasida di halolongan soadadalan. Kur. Maju ma liturgi na patoluhur. Maju langsung.
Dang dipasombu debata jolmai mago di bagasan dosa. Aininna do, tung tagamon marlomoni roha ma'au mida hamatean ni parjahati ninna Tuhan Jehovah. Da tagaunan nian, molomuba rohanai sian dalanna akan nasai laon asa mangulu ibana. Hesekiel 10 ayat 20. Begiota ma asini roha dohot baga-baga di debata tujolma pardosai. Jesaya sada ayat 10 sahatu 10 sia. Dungi sai Roma hamu asa mardabu-dabu hita nina Jahoba. Tungsu rara dosamuna songon abit bunga na dab-dab botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse molo ringgas hamu tumangihon dohot mangihuton. Sai panganon muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi. Jesaya 4 ayat 2 sampai 3. Di ari nasasadai sogot uli jalamar mulia matunas di Jahoba. Gabe huhut uli parbueni tanoi di akan nama luas yan Israel. Jala targoar nabadia sogot akan nateba di Sion dohot di Jerusalem. Nasa natar surat guarna di Jerusalem dapotan hanguluon. Satak karisap lelengna utadikon ho. Alai papungoku doho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-lelengna asyaku ho ninna Jahoba si paluaho. Puji ma Jahoba aleto diku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupal hotuho dengan basa dohot asini roha. Pesalmen 100 ayat 8 sahatu 10. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang toktong ibana manurui, jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Dang dibahen tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibalosot tuhita hombar tu aka hajahatota. Ai songon daun ni langit sian tano ondo gogo ni asi ni rohana di aka nama kabiari ibana. Songon daun ni habisaran sian hasundutan di padau ibana sian hita aka pangalosetai. Songon asini ama-ama tu aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Ai di boto ibana do topata diingot do orbuk hita. Songon duhu do are ni jolman nagalay. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ay di bolus alogo ibana jadi dang disibe. Jaladang tertanda be inganan nai. Alay anggo asini rohani Jahoba sian saleleng-leleng na doro si saleleng-leleng na di akan nama kabiari ibana. Jala hati gorana marnini marnono di akan nama ngaradoti pada nabinahin nai. Dohot patupahon aka patik nai. Partalup jala para siroha do Jahoba. Lambas do ibana tarimas jala pardenggan basa bolon. Pardenggan basa do Jahoba disahulutna. Jala dilingkom asini rohana do jadi-jadian nasudena. Mandok ngoleate masude jadi-jadian mutu ho. Ale Jahoba jala dipuji aka nasianmu doho. Majuma liturgi napopaton sian horong ama.
Asini roha do holong ni debata tu jolma pardosa, di pasahat do marhite baga-bagana na ikon si paimaon jala si haposan ni jolma pardosai. Sian narobi nunga di pabotohon hian taringot tu si palua jolma pardosai. Ay songonon do holong ni roha ni debata tu portibion, pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na. Naing paluon na portibio tahe ubayan na disuruh. Tapayuti utma liturgi na paupaton. Mika 5 ayat 12. Jala siaponok kuma gana-ganaan ni akana ni uhirmi, dohot gana-ganaan akana tinuangmi, sian tonga-tonga nami. Jadi dang be homar somba tu jadian ni tanganmu. Pesalmen 110 walu 24 1 25. Ariondo najinadihon ni Jahoba. Marolop-olop jalamarlas ni roha mahita disi. Iale Jahoba, saya manupak maho. Iale Jahoba, saya homa mambain manjadi. Jesaya sia ayat 1 ayat 2. Bangso na mardalani di bagasan haulumun, marnida sada panondang nabulun. Bisar do sada panodang diakka na mangingani tanon linggoman ni hamatean. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha nabulun. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parulup-ulupon di namar bagi taban-taban. Jesaya sia ayat 3 rodi ayat 4. Ainunga di penggolhon ho auga na ape tu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot licing-licing ni namangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masuk sok do sokot nasa senjata ni parsenjata di hatututar di tong tangan rodi ulos na marsa pemudar gabis panganon ni api. Jesaya sia ayat 5 saha rodionom. Ainunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehot tu hita sada anak, pape tu abarana do sogot harajaon, jala bahinonna gwarna, si partai halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Bahen hagada ni harajaon dot hadameon, naso marujung di hawangsa ni si Daud, dohot di harajaonai, pahothon, dohot patoguon, marhite patik, dohot hati goran, olak nion ro di saleleng ni lengna. Hamuruan ni Jehovah Zebaut patupahon songone. Yohanes sada ayat 6 saat rodi pitu. Hehedo sada halak sinuruni debata si Yohanes do warna. Si tidangi do ibana umbahen naro asa di hati dakon panondangi anggiat gabe porsea salu na marhite sian ibana. Yohanes sada ayat 8 sak tua sia. Dang apalah ibana panondangi. Nama katidakon panondangi do tahe. Alai nunga mandok ro ujui tu portibion panondang na sitongi na manondangi nasa jolma. Yohanes 1 ayat 10 saat rodi 10 sada. Di portibion do hian do ibana. Jala marhite sian ibana do menjadi portibion. HP dang ditanda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabe dang dijakon akana di ibanai ibana. Yohanes ada ayat 12 1 ayat 10. Alai manang pigira menjakon ibana tusido dilean huaso. Asa gabi anak ni di batana sida akana porsea di gowarna ima akana so tubuh sia mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sia de batado.
Maju matu jolo liturgi palimahon sian parhalado. Hasa saud ni baga-bagai, ima marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ibana do debatana rotu portibion, hatai nagabe daging humokop hita jolma pardosa. Ibana do nama naluhon dosa dohot hamatean, songono do barita hatu tubuna. Lukas 2 ayat 1 rotu ayat 4. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Augustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangan parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nako tu luat Judea tuhutani si Daud namargoar Bethlehem. Alasian poparan jala margani si Daud ibana. Lukas bidu 2 ayat 5 1 ayat 7. Pasuraton dirina rap dot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina disina sida gok maari ni hanguluana. Ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon matu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat ayat siap. Jadi adong ma marberngin di ladang na disi akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruhan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtu ma. Lukas 2 bidu 10 1 12. Alai didok suruh-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halas niroha godang dohu buat tuhamuna. Persaulian ni sadok bangsoi ainang tubuh do dihamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinada dihamu poso-poso do dapotomuna nabi norhos piak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu rodi 14 songonon madidok disi. Jala topu ma adong dongan ni suruh-suruani torop do akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapun madi debata di gijang dame madi tanoon dia kajolma halomoane. Lukas 2 ayat 15 sahak rodi ayat 17. Jadi dinalahui aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Jadi hatok mana si dalaho tu si gabe jupang sama si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida dibaritahon nasida ma buah-buah naung dihatahon tu nasida taringo tu danahi. Lukas 2 ayat 10 sahat rodi ayat 20. Jadi sudena umbegesa longang bedo siala ningi nah dihina tahon ni akka parmahani tunarsida. Ia si Maria dipeop do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mulok do akka parmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala nisa sude na bidegena jala na diida nasida songon nang dihatahoni
tu nasida. Kolose sada ayat 14 1 16. Di bagasan ibana do adong dihita haluaoni ima hasesaan ni aka dosa. Ibana do suman ni debata naso taridai. Na parjolo tubuh sian nasa natinopa. Ai marhite sian ibana do ditopa saluhutna. Na di banua gijang dohot na di tanoon. Na tarida dohot na so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gonggoman, aka parhuasoon, saluhut na ido ditopa marhite-hite ibana. Jala marhapatean tu ibana. Kolose sanda ayat 10 pitu saat rodi ayat 20. Jala di jolo ni salut na do ibana, jala salut na do hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriyai. Ibana do permulaan nong parjolo tubuh sien akan amate, asa ibana parjolo dina salhutna. Ai dito tuhon debatado naeng mamaringanan di bagasan ibana sadok haguguk nai. Laos marhiti sian ibana do pandingganon na tu dirina salhut nai. Nang akana di tano, nang akana di banua gicang. Dung di patu padame marhiti-hiti mudar nasian silang nai. Marhiti-hiti ibana. Pangukapon sada ayat 5 1 ayat 6. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian akka nong mate si gonggom akka raja ni tanoon. Ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Dijadihot do hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-lelengna. Amen. Tabereng mamusea manginang acara nomor sia. Nunga roh hato nami, nunga tubuh si paluai. Atong tapuji madebata mandok. Hasangapon ma di debatana di ginjang, dami ma di tanoon, di akajol ma halomuani. Suarani organ angon-angon. Holan organ dope amanginang. Holan organ dope.
si paluai raja ni hadameon. Nunga tutu gabe jolma ibana humokop hita. Nunga sikop baga-baga ni debata nasian robii. Tajakon ma ibana turohatta asa ibana gabe arta na umarga dihita ima haluaon na pinatupanay. Jala momosma tatio pakirimon na taparhato poti ay haposan do na marbaga-baga hossa. Amen. Hundul mahamu. Sunggul-sunggul na parjolo di Boringinon hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 di Patupado Partangyangan Parpunguan Bodari Natal manang malam Natal di Garijata masuk pukul 10.00 WIB. Na paduahon Natal Parjolo di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 masuk pukul 00.00 WIB. Di Natal Parjolo di Patupado acara Ulaun Dabadia Dung Sipul Jamita. Dung sidung acara perayaan Natal di Patu Pahuriata do Marsi Panganon. Na patoluhon Natal paduahon. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 marpungo do hita di Garijaon. Mames tahun Natal paduahon. Laos di Patu Pahuriata do Padidion Nabadia. Masuk pukul 10.00 WIB. Do mutusi marhite tiktingon pabuaon nami matuakanatoras nanaing tardidi ianakonna asa marguru di hari Selasa 24 Desember 2025 maringanan di Garijata masuk pukul 10.05 WIB. Jalanunga tarlaksana ulaoni. Songoni mas sunggul-sunggul di Pestata Boringinon di Natal umum. Taparade dirita lo manangihon hatanya di bata, marende mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madita saluhutna. Hatani debata di hita di perpunguan borngin Natalon ima tersurat di Evangelium Matius bidusada
Mamukas yan ayat 10 tolhas tu ayat 25. Ujahama di tongat-tongat ta manginang remaja na posubulong ng dagdanak sekolah minggu tapay ihu ma di bagasan rohatta. Yang go hatutubu ni Ido sahak ni trupuki. Amanginang saitarida do di akka namasa molo Jupang ari Natal jalahita pe sipata ngapar sidohot laho mempraktek koni molo Jupang Natal di pikiran ni di bahalak mangalang jagal ma. Jadi di bahalak molonga songonon tanggal 24 Borngin 25 aka ibu-ibu tanggal 24 Manogot 23 sore ngapikiri mangalap jagal ma tuonan manuhor jagal molo di hutan na jolo etoradong do akka patupaho bidda jala akka bapak parlapo biasa na jo ilapo adong do si Juli na sida di lapoi terdaftar doi cicilan na isi manong manggarar asadoh ibana merbidda di Natal tau barui godang do akka ina si tiok puro ngadi sari hokian molo ari-ari biasa petaho malang gulamo alayang guin Natali do tau barui baikon kumalang jagal do idolana manginang sipata adong keluarga na subui manuhur jagal belungum mapakilalan natong gabi sudah mari rasa ibana yang marnatal ala dia tu ibana molo Natal kum mangalang jagal tapi dangadok kepeng hati hai pas manuhur jagal gabi lungum marohana hera so sah ma Natal itu ibana alai di baka keluarga malodo ate manginang ate bayi begina si tetangga manal tali biasa do tong neng madapot ton Natal belga ma panal tal niak kate tanggon pang asa iboto jolmana manal tal jagal api arong masa de keluarga dangarok kepeng manor jagal tempe ma itu hor isuruh mamatay maniat alay sengaja matay manal tali tempe song panal tali jagal tang nin menghibur diri mana sida aidang sudat Natal nang peso mangalang jagal alayang go dihitau kra di Medanon ngasude be hita mangalang jagal ate manginang ate
Molo so talang do pe jagal di Natalonang gomar sugut malang jagal lo hita. Di Natal parjolo di gereja tahun. Alay dang sudah Natal nang peso mangalang jagal. Di Badongan na margowar Natal pitor tu pikiran na ima baju baru. Aka ibu-ibu memikiri nuansa. Ahama nuansa ta. Ijo botol, ijo lumut, ijo ahadope. Merah, hunik, nabalau, sadok gati tahun gati do nuansa. Dia kaama memikiron sipatu bananggo pala di Nataloni ba marsipatu baru ninna. Apa sipatu na Natal ni pe hola sehali do pe pakai pasolan Natal lo. Ai so ipakai tu gereja. Dan ro tu gereja. Sehali satau do iba na ro tu gereja. Apa kotong matu horon sipatuna. Jadi buhama dongan nasubui manuor seragam, nasubui manuor baju baru, nasubui manuor sipatu. Sudah manata lamanginang nang sotatu hor baju baru, nang sotatu hor sipatu baru, nang subuh hitam marnuansa. Tutudang sudat. Baju na tahun ini peta pakai. Gariada di nadiba. Na 2 tahun nasal puma pinakke musenin na unang apala patari dahu ati buhanon ibuka dongan YouTube ni Huria ibereng na tahun 2024 Natal iba nga pakai baju na kuning so tunggabi meile iba inna atong na 2 tahun nasal puma dang di paingo-ingo dongan be baju ni ba 2 tahun nasal po di deba dongan molo Natal las ni roha majalo THR Majalo THR ma akahala Kristen tutusian perkerejuan na tongod di hari Natali. Jala alan THR-on tabadolas ni roha. Jadi mau lebih nereng akka media sosial ati yang menginangkan tikinan yang menyerahon THR-on ma akka suami-suami boy atar merasa hebat memerintah istri. Biasanya baik Jokowi kubah nin namatay kan? Abay sadiri madah hindi natay. Na sorong gotangamu iboto hore nganan ni gulay nganan ni kopi nganan ni air panas. Baik sadiri maninna. Alayang gotikinan yang pasahaton THRI ngaytiyo amat tokyat THRI. Idok kotoy natay baik Jokowi dah ninna. Tabuwain mohop lopak inatong. Ngasangan yang mangalo inatay leholo ni bering inatay itangan na THR siap ndoro nina. Siap tuan, kopi terbaik akan segera tersaji di hadapan Tuhan. Molo dapot THR di hari Natali basah mah namar Natali di deba kadongan. Ali buhado ang manginang molo dang adong THR si harap penonna. Jangankan THR, mungkin si panganon na pe di baga sesadari i ngamaul dilului. Boy dotong Natal di hilala halak naso majalo THR. Sasitong ngagang dang gabe tarabat Natali nang pe soadong THR amanginang. Di deba halak las ni rohana di Natali apalagi akan di bona pasogi akan tua-tua. Rame mahutana, rame ma bagasna, ay marroam ma akatodong, marroam ma akapinopar. Walau hutan amihian itiga duluk, ale pinggir dalat dorupani, sudah hudul-hudul perni jabuna kanatorasi. Anggo salilengos dak pala hudul-hudul izolo ni teras ni jabu termeila do. Ayah si berengon dusi heran yang mamereng-mereng na lewat tiba tersongonido. Alai khusus di Natal tahun barui hudul ma di jolo ni jabuna sudia kena tua-tua. Mamereng akka bus, mamereng akka angkot na lewat sodo noaing adong go koperi gijang noaing ay molong adong koperi gijang atar somo sei jolo jabu berarti rodo pinoparhu, rodo gelekku.
Lasma rohani akan atorasi di hari Natal tahun barui moloro akka pinoparna. Moloro akka todong manopok nasida. Alay buhado amanginang ausura dang ro pinopar. Dang ro todong di hari Natal tahun barui. Gabi sudah domar Natal sahalak natoras. Gabi sudah domar Natal sada keluarga. Molo soro pinopari, molo soro todongi tutongan ibagas. Didi bahalak amanginang Natal tahun baru lapatanna go kue dijabu. Mulai tema dia kamanginang ruas na burju. Mulai pataruhon ka kue Natal tu jabu ni padita. Dak kalau tu jabu ni padita resok hubereng do rupani tu jabu ni padita fungsional tu jabu ni bibil pro pesahat do. Jaladi bahita nga mabayan kue dijabu tabi. Ala pakilalata songon nasosah do Natal molo dangadong kue Natal dohot kue tahun baru. Jalata bulu tahilala molo roak kadongat tu jabutta atarona sidanya mabuan moli hutanami na jolo olak kue gandai pe buan alas roha. Alai dongani pelas do rohana amanginang molo rohi tu jabuna tabuak kue dakkolak kita majalo kue. Bohado molo dangadong kue Natal di tongani bagasta. Buah hira-hira sudah do Natali yang manginang sah do Natali manang dah. Pasti do tadok sonari sah. Alai molo adong nanggosada pe sian nalimaon naso terpenuhi di tikki Natalon pasti do adong pakurangina tahilala di tongani ngulutta. Boy do sikop na limay amanginang alelas boy do piga may na sikop na boy tarpatu pahita di Natalon alelas boy do itong ala ni keadaan na matsay posi ala ni keadaan na matsay maol nanggosada pisian na limay dang boy tanikmati di tikki-tikki dohok momen Natali nang pedang boy tarpatu pahita sikop nang pedang boy tahilala 15 ni roha tikki Natali amanginang alayadong dosada naso tarabatan di peristiwa Natali imadang sudat pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus nang peswadong nalimay ay marhite roha pamatang pikiran dohot haporseaw do buhi hita marulup-ulup mamestahon pesta Natali. Tutu saya dong do pangotak na molodang dong mangalang jagal hita, adong do nahurang tahilala molodang buhi tamar baju baru, adong do gale pakilala atta molodang tajalo THR, adong do nahurang sikop tahilala molodang rotod dong manang pinopar di Natal tahun barui, adong do na tahilala adong nahurang molosodong kue Natal di tongan di bagasta. Alai ubolon do amanginang hahurangan tahilala molo di Natali dang jupangta Yesus na tubui udangol do tahilala molo di Natali dang adong las ni roha dihita laho majakon hatutubu ni si paluai udangol do di roha do pikirata molo di Natali dang jupang hita dame nasian Tuhani atong amanginang marhite turpukon disuarahon do tuhita hina argani mamestahon Natal ima pakkaporsiaon di Immanuel dongatama debata Immanuel Tuhan beserta kita molo diguari Immanuel dongatama debata o masada namang gohi ngulutta pabua songod dia pe kondisi nihitan waing ekonomitan waing tarlumobi dia kadongatan na mga dobi bencana di tolu provinsi pasti do uporsuk di hilala nasidan waing laho mamestahon Natalon alay dang kondisi dang situasi na manotuhon penyambutatta di Kristus Yesus nagabi Immanueli rohat tado haporseot tado ay Jesus sa diri pe
tubuh dang diinganan manang bagas nauli, dang di situasi na tiki tenang manang tiki marlobi-lobi pasu-pasu di si Joseph do si Maria. Luja do nasida mardalan laho pasuratun dirina tu Bethlehem ala ni paretas yan Kaisar Agustus. Dang niang pardalanan niya manginang tarlumobi di si Maria naong tongon hamil tua. Itu pasti perjalanan yang melelahkan. Jala si Joseph pasti do di bagasan roha na mabiar bohaman non pardalanan non. Tarlumobi dong ditutuhi nasida akka bagas dang adong nama jakon nasida. Ini semua peristiwa dan situasi yang tidak mengenakan bagi Yusuf dan Maria. Alai dan gabe sudat Yesus seorang tu portibion nang pesodong bagas natipak laho majakon ibana. Dang sudat ibana madulo jolma di portibion nang so dengan aka kondisi penyambutan tu ibana. Buhama hita amanginang magnalapati molodongatta di batah. Dan ternyata meskipun Yesus lahir dalam kesederhanaan, dang mangorui di akka ulaonna, di akka hadirionna, di akka hasangaponna, doh di holongna, dang moru holongna, dang moru wibawana, dang moru nang hasangaponna, nang pe di tempat sederhana ibana sorang. Buhama hita manginang mangalapation molo adong akka ekonomi na terganggu. Molo adong akka situasi bencana na diadopi akka dongata halak Kristen di tolu provinsi. Molo adong akka na mangadobi parasahiton, mangadobi akka hamaolon. Sotung sudat hita makilala dami nasian Tuhani. Sotung sudat hita marlas ni roha majakon Yesus na tubui. Ay Yesus sadiri pe roi bana tutonga-tonga ni portibion di kondisi naso apala tipak. Di kondisi gariada natung macai sikor jala hacit. Alanido manginang nagabi jamita di hita dohonot tama Immanuel. Immanuel ma di ganup hita. Immanuel ma di ganup keluargata. Immanuel ma di ganup akapoparatta. Immanuel ma nang di pardalanatan waing. Immanuel ma nang di pardalanata tuak katikki na nengro. Immanuel ma nang di kondisi ni ekonomi ta nagok pasu-pasu hita. Immanuel ma tong nang tikki mangadopi akahamaolon dohot hasusaat kita. Immanuel ma tikki dialusi de batatang yang ta. Alay tong mahot Immanuel nang pedang meralus dope akatang yang ta sahat tu bagasan tikion. Immanuel ma dihita amanginang saluhuna di sude pardalanan ningolutta dada holat tadok alay tahilalama sian nasa pakilala atta pabua tutudo dongat tama debata. Immanuel ma dihilala akka dana na met-met. Immanuel ma dihilala ka remaja na poso. Immanuel ma dihilala akka ina ama. Immanuel ma nang dihilala akka na tua-tua lansia. Sude mahita makilala, sude mahita majalo, sude mahita makkaporseai, tutusi tutu dongat tama debata. Hatuaw do ya manginang ay si Adam do si Hawa dong mardosa di pabali debataro na sida siyan juluna. Alay dang marroni rimas totong debata sa takkarisap liling na hutabuni hombohik ko marado pokok ninna debata. Hanya sesaat lamanya aku menyembunyikan wajahku dari engkau alaniak kadusatta. Alay marhite-hite asini roha saliling-liling na asiakku ho. Inilah yang dinyatakan oleh Immanuel amanginang di tonga-tonga ningulutta. Dang be bali hita sian jolo ni debata. Dang be dau hita sian debata alay nunga di tonga-tongata jala dongata do debata.
Idolana idok si Paulus takas do hu haposi dang terbahi sirak kita. Sian asini rohani debata di bagasan Kristus manang bahenon ni akahuaso, manang bahenon ni hamatean, manang bahenon ni hagugo diape. Tidak ada yang memisahkan kita dari kasih Kristus. Bukan karena kita yang kuat datang kepada Kristus, tapi karena Kristus yang datang kepada kita yang lemah, dan Dia berkenan tinggal di antara kita. Umat natapes tahun na manginang alanido nang suadong nakinga kanataguare na lima na digijangi hotdo tahilala natali ala ibana do debata narap dohot hita dongat tama debata napaduahon na manginang molotadok dongat tama debata Immanuel asa unang songon pardonganotta dohot akka dongan jolma na dihasianganon. Molo pardonganon ni jolma dihasianganon boido tiki rap mekkel alaidung tuddal gabe asing hatana. Alai molo todok dongat tama debata sakap ni debata ma na talului. Molo tadok dongat tama debata na so jadi bainota akadalan pikiran ulaon na maralo tu sakap doh lomo ni rohani debata ay dongat tado ibana didok Jesus do tuak kasisianna ganup na so mangalo au na so mangalo na hudok dongat tadui. Alanido kalau kita mengatakan Immanuel Tuhan menyertai kita dongat tama debata nanaeng idaut tadi si pabua sakap di debata kehendak ni debata lomo ni rohani debata itu juga menjadi bagian dari hidup kita sehari-hari. Dang tabain akka paraloan dang tabatubu akka na mersalisi tu lomo ni rohani debata tu ulaon na sinakapan ni debata gariada tatu pahi ta urupi jala sian nasarohatta tapa jongjong akka ulaon na hinalomohon ni rohani debata. Alani doa manginang donga sahapur siaon dohonot tamatutu Immanuel dongat tama debata dang pajongjong hotel hosom teal elak late di bagasan roha. Immanuel dang mentel dang gabe marbada hita habis hepek kita ala nang margaya-gaya. Immanuel do dang nengel dang paula sotabigi hata ni debata poda na dinggan poda na uli sian hata ni debata doho sian tonga-tonga ni akka na tumua. Immanuel ma dihita salhu na manginang nang di tonga-tonga ni gereja ta Immanuelon. So tung dogwar ni gereja ta Immanuel habe dang tututa hilala Immanuel di akka para sauratta di tonga-tonga ni huriat taon. Alani tajalo malas ni roha diborngin na talon. Lam tabakilalahon ma Immanuel do na sahat tu hita dongat tama debata unang adong be hotel unang pola be gudang di hita karohana mentel unang be apalagi tarlumubi adong akasi pareon na nengel laho mangulahon lomo ni rohani Tuhani amin martangi yang mahita. Dipuji rohanami ho wale Tuhan dihatam na kutangi ho kami diborngin natalon tutu situtuma luas sami majakon Immanuel debatama nagabidongan nami diganup hami marsada-sada diganup keluarga diganup akka persahutaon punguan marga masyarakat bangsa do negara. Immanuel ma tutu diakka yanakon na met
Immanuel dia ka remaja na poso, Immanuel dia ka ama ina, Immanuel nang dia ka na tua-tua lansia. Asa takas mahami Tuhan, majalo pangaramot yonmi. Dongan nami maho di bagasan akka pardalanan ning ulo nami. Tutu adong do akka hamaolon, adong do akka nasusikop huhilalahami Tuhan dia kalas ni roha alani natalon. Ima molo adong akka na terancam di akka perkerejuan na maol. Adong nahona sahit, adong nahona bencana, do ragam niya ka pergumulan di tonga-tonga ning ulo. Ale papos maruhan nami Tuhan dang sudat hami mamestahon parningotan ari hatutu bumi. Alanung nga roho dang adong naboy mga bati harorom di bagasan ngulo nami. Gabi Immanuel na madongani hami mangurupi hami. Atong margugo mahami Tuhan pasu-pasu mahami. Mangulahon hatami, marparbuy mahatami di bagasan ngulo nami sigano pari. Urupi ma Tuhan akka na mga dupi hamaolon, pamalum ma Tuhan akka na marsahid, pargugoy ma Tuhan akka na berjuang, patupahon akka na uli na dinggan, jala urupi ma Tuhan diragam ni akka persoalan na huwadupi hami diganup rumah tangga, diganup akka parkarejuan, nang diganup akka ngulo nami marsada-sada. Saha di homa hami na sahuriaw na Tuhan, ramoti hami saha tu na paujuk kon tahun 2025 on, jala luas kami Tuhan mamongoti tahun 2026 di bagasan asini roham. Mauliate madiho ali di bata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliat tatujulo, huhu mahita maredde.
opat jongjong mahita. Tatangi akom mapiliata. Alidi bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalaw may gabi uap na husus di jelum, pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita madok di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinurbadia magoarmu. Sai roh maharajaun. Sesaut malo meniroham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dusa nami songop panesa nami. Didu sanidongan namardu satu hami. Una kami tukiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ayhodo na puna harajao, dohot haguguun, rodi hasangapon saliling nilileng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasar homma damena tu todim. Selamat Natal Madita Salukna.